Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay takiy runa Raúl Shaw Moreno nisqata imarayku kay suscriptor Alberto Vergara nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta, kay llaqta masisniyta, kay suyu Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan. Chayman hina astawan yachasun kay imaynatachus kawsaynin karqa kay takiyniwan kay takiy runajpata. ¿Eh? Kunan parlarisqa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Raúl Shaw Moreno a petición del suscriptor Alberto Vergara. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedir a todos mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Como siempre, a comentar todo lo que ustedes sientan, ¿no? De la canción o del artista, todo lo que sepan. Vamos a escuchar la canción Osito de Felpa. En quechua sería Qaramanta ruwasqa ukhumari. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que ustedes sientan, lo que piensen en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta qhelqarimuychis kay takiy runa karisan kay llaqta Orurumanta. Ichapis qankuna astawan riqsinkichis chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta kay Raúl Shaw y los Peregrinos, Osito de Felpa, Mario Cavagnaro. Wow. Vamos a ver de qué se trata este bolero. Son antiguos, ¿eh? Osito de felpa, juguete de mi hijo, Uf. de mi chiquitito que una madrugada se llevó el Señor. Al verte tan triste, creerás un sueño que tu fiel amigo se nos haya ido para no volver. Un artista con una tremenda voz. Quizás hizo esta canción a la pérdida de su hijo. Yo no sé, es lo que siento por la canción que canta. También decir que este artista es de Oruro, Bolivia. Yo no puedo hablar mucho porque no sé mucho de la historia de este gran artista, porque en esa época yo ni siquiera era un proyecto, ni siquiera mis padres quizás no eh, vivían juntos. Pero al mismo tiempo aprecio la capacidad de, de expresar ese dolor en un canto. No sé si ustedes alguna vez han escuchado otras canciones donde los artistas transmiten cómo arrullan a sus bebés, cómo cuidan y también al mismo tiempo cuando mueren sus hijos les hacen canciones, como en este caso. Para mí, escuchar esta canción mm, me, me hace sentir orgullosa eh, porque veo que había artistas con tremendas voces. Noqa nini llaqtamasis imata niyman kay takiy runamanta, chay chhika sumaq takirimun kay takiyta. Bolero sutikun kay género. Chayman hina nillanitaj ichapis kay takiy runajpata wawitan wañuporqa, chayraykus kay takimun chay hinata. Eh. Chanta nillanitaj noqa kay pachapi pay takishajtin noqa niraj rikhurimurqanichu kay kawsayman. Ichapis ni, ni tataywan ni mamaywan sawarasqachu karqa, imarayku unay takin. Chantapis kay takiy runa karisan kay llaqta Orurumanta, sumaq takiy runa. Chayraykus noqa nini aylli nispa imaraykuchus sumaq rimayniyuq sumaqtataq kunkanman takiynin lluqsirimun. Eh? Kunan uyarinallapuni ima nispachus takenqa. Tus ojos de vidrio no saben del llanto, del amargo llanto que prendió mis ojos desde que se fue. Osito de perla, yo sé que lo extrañas. Dame tus manitas, yo que fui su padre, tu amigo seré. Se me hace, el cuerpo se me encoge, se puede decir, porque, no sé, siento un escalofrío al solamente imaginar ver a su hijo tumbadito. Debe ser un dolor que, vamos, yo no quisiera que nadie lo pase, porque normalmente son los hijos que nos entierran, que entierran a sus padres, se puede decir, no los padres a los hijos. Tus ojos de vidrio no saben de llanto. Noqa nini llajtamasis, kay takiy runa ichapis kawsaynin llaki karqa, imaraykuchus wawitan wañurqa. Noqa nini, noqa kay t'ukuni umaypi, nini, tatasninchis mana munankuchu wawasnin wañunankuta. Chayman hina paykuna ninku, imaynata wawayta noqa p'ampasaqri, paykuna p'ampanawanku tiyan, nispa ninku. Hina kawsay, mana kay wañuyta qhipachinchishmanchu, pimanchus chayan wañun. Kunan uyarinallapuni. El amargo llanto que prendió en mis ojos desde que se fue. Osito de felpa, yo sé que lo extrañas. Dame tus manitas, yo que fui su padre, tu amigo seré. Tremenda voz. No sé si ustedes se han dado cuenta, en la época de los 60 hasta los 90, se puede decir, los artistas tenían esas voces como los locutores de radio, vibrantes, con fuerza, poder. Al oír ya te imaginabas a un hombre esbelto, así, con mucho porte, se puede decir. Hoy en día no nos imaginamos así a nuestros artistas, es muy diferente, ¿no? No sé qué ustedes piensan, pero para mí esa generación estaba dotada de mucho talento. Hoy en día también hay talento, no digo que no, pero muy poco, seré muy sincera. Espero que en el futuro existan talentos de este tipo. Ruego, porque esas voces son melodías para nuestros oídos. Como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan y escuchen y comenten. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Noqa nini llajtamasis kay hina rimaynin sumaq kay takiy runaqpata. Imaynatachus kay wasipi takinku, wasipi rimamunku, imaynatachus willaykunas nimunku, chay radialistas ninku. Chay hina rimaynin kay takiy runaspata. Chayman hina uyarispa noqanchis kay umanchispi t'ukurinchis, umachakunchis nispa kay hina sumaq runa kanman, ichapis kay hina thuru runa nispa t'ukurinchis. Kunan uyarispa uj takiy ma hinatachu uya t'ukurinchik kay umanchispi á. Imarayku mana hinatachu takimunku, waj hinata takimunku. Chayraykus nini kay watas suqta, a ver, uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa, ari, suqta watas hasta jisq'un wataskamaqa sumaq takiy runas kaq kanku. Sumaq takirimuq kanku, kunan manaña. Ichapis kay takiy runas uyarispa kay pichus takiy runa kay munan hina takimunman, cosachá kanman. Noqa chayta munayman, qankunarí nimuychis á. Kunan saqesaq kay link maypichus qhawarishanchis kay videota uyarishanchis qankuna rinaykichispaq, uyarimunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis. Chanta qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista kay takiy runaman, chayman hina tukuy runapis riqsinqa. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj video.